mikoleleki baswinga nzonzi ya libala mubali azalaki ngwandi mwasi mongo ngai nzonzi ya mubali muyombi tokomana esika ya libala nzonzi ya bamongo kote ya mwasi atuni biso na ngambo boye mpai na bino oya kotsolola na ngai nani balakisi ye ngai atuni papa na nkoko yeba kombo na yo nalobi kombo na nga Pierre papa Pierre nali na posa ya kosolola na yo kasi sopelanga ndambo ya mai mpo na solola na yo malamu kutintima minu mbaki ni kwa mais comme on dit nzunzu fait l'homme j'ai pratiqué le nzunzu na telemi nalobi kulutu nanga ndenge tuyali awa mokongo adzate biso banso tolongwa mbandaka micho na wenza mampoko tolie ntuka tomeli agene tokitiki sasa lelo tuyali na matadi makambo na libala biso te tobandi yango ebanda na bonkoko kasi na bonkoko skola misina nsiro ya lakate lumusu misina nsiro pe ya lakate bakoko bamela lotoko na gege kamata 1000 francs soma molangi na lotoko mpo solola na ngala malamu batu kutala bondidi undombi ndibutu kabwilu kusibako kura mama unwaziko katobu kababwemba bwama balobi oyo mungala penza ekoma na suka presentation miye nzonzi ya bamongo alobi empana biso babenga kanyama na kombo na ye nangamo empa babokilo moko atelema mpesa biso kombo na ye ya mboka toye bandenge ya kobengela kai na nzela moto aliboso azotelema kote na biso apesi kombo na nge ali Masiabi bato esogara eigbogbo ya mibale atelemi alobi kombo na nga Eric Bingata wa Bosa sikupana zalaki ya misatu na lobi awa soki na beti nsasa mabiala ne kwatere zalakate nzunzu felome na telemi na lobi kombo na nga ali Pierre Nzonzi Agbo mutabaki pema ati nge yagonya kumba nge Nzonzi mitange ngemove munu nge Nzonzi tokoma na salle de fête ba protocole ba eko tuna papa ya mwasi papa yo komela nini papa lobi boyela nga linyanya na sesele batuni noko yo komela nini noko lobi ngai banda mboka na mela ko bene nkaoi ba protocole ba luka linyanya na sesele ba monate ba luka ne nkaoi ba monate ba eko lo ba papa linyanya na sesele alite ne nkaoi pe zati papa siliki o moninga komela kone ali linyanya na sesele te ngo kanet ya XXL ya ngonde abenga ki litanza ya sesele donc XXL na kimongo sesele pene nkaoi ezalaki na ngonkoi nake na kisasa nake kosala test na wenge muzika maison mère bazwanga musicien mais soki esalaki nga pasi nakende kutana mwana mobali moko ya kovolu donc condition ya mélodie ya wenge muzika maison mère na chorale vocale de Lukala toka bandi pande nkunanga limbisanga masantale kompote na kangela bote na yo motima ndeko ejalite yono jali solo photocopie ya mama nanga Elise chanteur to oza animateur nabi naza animateur chanteur menasala kanyoso na kiyombe alobi okobeta mo animation nabi pas de problème nabeti mo animation ndikemi kutomba zimbongo kusenza miledi wo nyoso kondolo imbongo twekunde visao bila batu kembi tibi mabieno bitu didio ya fidele kunikunanga nikuna tala fidele kunikunanga nikuna ho fidele kunikunanga nikuna ndikemi kutomba zimbongo kusenza miledi wo nyoso kondolo zimbongo twekunde visao bila batu kembi ti fidele pe nyaninyo ya fidele kunikunanga nikuna wera sepeli makasi abibona chantal Switzerland lobi nini na bingai na kiyombe kaka alors bandeko tolanda chantal Switzerland ya wera na kiyombe parce que munoko yoka kikongo est international. Je me souviens Yvonne Chaka Juka Kombwinti Enge Janet Juka Kombwinti Enge Janet Juka Kombwinti pe Michael Jackson na album ne ya trailer ayemba
kaeni mbe batubidi ya bamukadilanga ya Christophe Mundibu abwaka kutuba ndibu po bayeba yeke na kosanga lukala lelo Michael Jackson. Alors libosa wera na lobidi ndevu la Chantal ndevu kila Switzerland mwingindi kangila tokwa kumyangu muntima ndilendiko widi kwa kuba fikula Eliseo ngwama ufa uyenda kadifikula kasiribi kako mitumbu kumona mbambu kidi moyi wadi ngwama ndikala moni bangalufutu mukunu lwandi yaunde tatila wiza zingila vana vandidi ndibotula mayindu mama kupanga ni pasiko gogole mvuga luzolo lwama nitoma yoimboti kasintima mayimeni fwa tumbumbongi kwa mabanga mutu nuna sidi nsamu bikandi swami na kudinge meme vamwini muzinzila raka kama Chantale ndikadibwetia mutu nkaka yolukila zina diandi tumbumbongi kwa mabanga mutu nule mbusyuki yiza nsolukuta disa kondo kotegwe kondo muluzolo Chantal diajodi tindidi lukandi soba mayindu mamara kikivana kudi mutu nyoka kadikutia tidi kwa maya fideleo ndikienda Lorisela congolaise Marianne shopping nsamu peni lukia kikenda ngavuma mbinge wedi kikivana mama mekule bidila munabudulu imboti tiuwa kwa kubundi ndidi la mama nambo umotula kaka bata mama kondo kwate kwe kondo muluzolo Chantal diajadi tindidi lukandi soba mayindu mamara kikivana kudi mutu nyoka kadikutia tidi kwa mapierre gonyao ndikienda abanabu wakweka ndila banabu abu kuna kati wenge muzika mesomer tumbukuku kamutango yimvula vosabela kundidi la buisi vana vaundela lambadala ya tulu tukipanga vumako meme vakundu kumula ndela leka nzingulu yimutu yuvula kujinia mamweni ngo kiadi yuvula mwana wo mande wowogo yuvula yulaga sela rena minata gigina siga shagisha rufa Jose Kongolo momisiku nkomi zambi uvana kwa Moise ilikumi kosi nkondo tumbukambi mondifuta mababika kulanda kanangange didi kinwani mababika ndizinga kwa maminu Pierre gonya nzambeo mababika ndikala kwa maimwana magoldi Patrick Mwamba nsamu beni wobogo tumbufunzi kisantima bana beni baba beka kwa untela ntelaga yanindila moufutuka ya yeroya babo bekwetani lele gigi yandindila moufutuka ya goga penselengu bavanaga atabule watetiko kandila ajani kabwako kabwa ukoga machantiye machantele tutula luzolo lumbote minoi machanti izavanambu mabaku kongo beka simana luzolo benilo bangantidi bandambu langu intonto lazi folola idi toko Boye kabwe kupanga pasi miveka timani Boye kakupanga pasi ngore machantiye King Kester Wakwe kandila Serge Mabiala Mwanzanga mandindila nga ikitidi munti mama Itotu kidi pwedi Aimebwe finzu kayeka menga Yaudie kwe tombi lufalu bananga na gogo Yaudie kwe tombi lufalu Erike Kenzo Yaudie kwe tombi lufalu bana Dragaza Babombe ni tanguna badi bana bamaveka Oh Chantaliza Oh nkulutu makiadiye Yalutuma simao Mweni bume yonzu kila nyamwana Tidi kwa mazaba Mwakitidi zaba machanti Tibu bwabu yiza muti ya mwingi minu ndiza mona pasi Munzingulu yama Kasimana Muluzingu beningo Adazulema Nanyo bambongi lambanda ko muluzingulu andindi nkikinina Ngebe kizimbongo diawe kila matingu minu ndiongene kumbusaku minu tiedi muzi pasi tukotisa minkanda kusofide batu vana mbongo polo tutunga nzwe bangu mangu muluzolo bakutana kwa mo bavana nanga malongi maluzolo asambadila
La lenda kwa kukwenda mwa kiluki ngawela kumbanza kwa machae. Kalouisa déjà ni fête kodo, ne vous en faites pas. Il y a encore du temps, on est là, on va continuer. Ngoyao, je suis Fabregas Métinois. Suivez attentivement Marina Nzebo. Serre-moi bien, mon nom, métis noir. Ngoyao, Marina Nzebo. La naturelle, autrement dit, leader dans Bango Nyos. Ngoyao, Marina Nzebo. Personne ne zappe, le moins contactez Marina Nzebo 089 67 05 093 zebomar@yahoo.fr. Marina Nzebo est là, leader dans Bango Nyos. Ngoyao. On a un bac de peine. Bye bye.